Hello there. Today's topic is electronic. First is disc. Disc is noun. Is DISK and is an object used for digital information like to keep digital information เป็นที่บันทึกข้อมูลเป็นเหมือนแผ่นเก็บข้อมูลอะไรอย่างนี้แล้วก็ next is facilitate. Facilitate is verb. It means to make easier. To make easier แปลว่าทำให้แบบสะดวกสบายง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ next is network. Network is noun. Is an interconnected group or system คือเครือข่าย Popularity is noun. The state of being widely admired source แปลว่าความนิยม Popularize is verb แปลว่าทำให้เป็นที่นิยม Popular is adjective แปลว่าเป็นที่นิยม Next is replace. Replace is verb. It means to put back in a former place or position and it means วางลงในที่เดิม Process is noun. It means a series of operation or action to bring about a result แปลว่ากระบวนการ For replace word replacement is noun and replaceable is adjective. Next, revolution is noun. A sudden or momentous change in a situation แปลว่าการปฏิวัติ Next is revolutionized. Revolutionized is verb and revolutionary is adjective. And sharp is adjective. It means abrupt or acute smart แปลว่าหลักแหลมฉลาดหลักแหลมอะไร Next skills is noun. It means develop ability like you have your skills of being speaker something like this แปลว่าทักษะ Software is noun. It means the program for computers แปลว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Next storage is noun. It means the safekeeping of goods